别梦露雪啊，要绕到雪莫中莫哈，莫嘎农呀我就接热，得家顿切尿到一盆，在鸡娃们莫活就绕。จะป้องซึ่งยังตีหามัวเลียจวนยากว่าขอเชื่อหาคือจีนยองกันย่อชีมัวมองเจกันป้ามองจีด่าทือถือกว่ารองซื้ออยู่ข้าลาเชื่อชาเตป่ายังชาเสียยาเชิงบอสัวยาของนอยังจีมัวทีชาเชียกะรีทีจีมัวเตหัวเตจัวจีมัวเคมีชัวลียังอีกเป็นสายมองว่าลุยเนื้อตัวลุตัวซาเวสต์เอนแอนด์ซาวด์เอนด์ไลฟ์มีมัวลายเซ็นจอนดอลุลาหนึ่งตัวลายเซ็นเดียวส่วนไอจั่วเปล่าเปล่าจั่วจั่วยาโน่นก็เทียก็เจนิงชิตามัวฮิปปอปาลาซีหล่อตัวปะหึโฮตาดอกหนึ่งอส่วนจั่วเปล่าเปย์ส่วนเปย์จั่วชาอีอส่วนจั่วเปล่าเปย์ส่วนเปย์จั่วชาอีนิรงเชียอยู่ปะก็หัวเจ้าย้อนส่งด้วยส่งเด็ดสีจงฟังยิ่งใช้ซัวเล่นซัวตัวจึงยินดีแต่น้อยจะอึดกะหล่อมุดจอจะหูเลยรั่วมองตัวชั่วเลยนี่ตอนแต่น้อยนี่จะในปอดซิลินเดอร์ใดเพี้ยนแต่น้อยจะให้เตียตัวชั่วจงเชื่อใจต่อแล้วจะให้เตียวเวคันชูตัวชั่วนั่นอย่าจะในนั้นอย่าใดแต่เคลียป้อให้เตียที่น้อยต่อจะอย่าเลยรั่วมองตัวชั่วเลยอย่าจะชิตาลินเดอร์นั่นเลยกูอวยอีตุนเดอร์ย้อนตัวสาวตรงนั้นนี่ปอบเนื้อปลาสาวนั้นเนื้อเสือปลาสาวตรงเจ้าสาวแล้วสาวที่ตัวชั่วนั่นยะตัวชั่วนั่นเจ้ากูยะแต่แล้วสาวตุ่นเดือดล้อเกิดที่ตุ่นเดือดได้เนื้อปลาสาวเจ้าลินเดอร์เดือดล้วนมองน้องกูยะมัวไปจากกูที่มึงจะจงเนื้อตรงเดือดนั่นเถอะแต่สมัยตอนนั้นเจ้าอีจังขอตัวสันนิกิล้อเสียเจ้าอยู่ดักอันเจ้ามันจะไปแล้วจะร้องมองมาอยู่จุดต่อมุกเกะเจ้าปอเจ้เถอะอยู่มึงจะเก็บเมย์ตัวจอนชายนั่นเจ้ากูกูชิบ้าเถอะสาวไอ้ปุยมึงต่อไปเจอลู่เถอะอยากกินมังเดนอนหรือปล่อยย้อนเจ๊เทียนนะอยากไปดูเขารู้ใจแต่ฉันนั่นเราคู่เดียวรู้ใจว่าน้องว่าเขาว่าเลี้ยวว่าเต้เทียนชิตาลินเดอร์หล่อรู้ใจนั่นเราล้อหน้าเทียนนะเจ๊กูคุชิบเอาแต่จะเกมูหล่อนี่ปุ๋ยงยี่ดอกกูเทียนนะอยากแต่ฉันมาจะชวนนี่จะลาซี่จะอุตุตัวจังเดนอนแล้วนะเจ๊อือจะไปแสดงมุ่งยี่มุ่งใช่ไปจะกินมังแล้วจะเกิดขึ้นนะคือเขาเนี่ยตรงเดินเลยรู้มังเนาะอีออลูเชนหรือเขาอยากชวนนี่จะเทียนไอ้ยาลินเดอร์เขาเจออีกชนิดที่จงพงยี่สุรินทร์สุดที่เขาจะอืมหมดเลยจะตอนเดชเนี่ยเขาอยู่ตรงนี้จ้ะนะกูปล่อยตัวเนี่ยตีมังเทียดูกูยังรอตอนน่ะกูยังต้องเกิดถามเองสิยังช่วงวันเดือนจ้ะนี่หมูว่าเตะหล่อละอืมมึงยี่สิเดี๋ยวนี่ขอเดี๋ยวน้องผมว่าจะร้องมั่งย้อนใจถึงจัดได้นานเนี่ยย่ะเอ๊ะย่ะอ๋อเดี๋ยวลินเดจะเกี่ยวมือตัวไปร้องมั่งนี่เดี๋ยวเต้นน้อยอยู่ว่ามือขอติดที่มือเต้าเนี่ยย่ะเอ็มน้าหน้าตัวเป็กตัวอีกคนอีกคนมันตัดแก้วน้องน้องผู้หญิงของเราอ๋อเป็นน้อยอ๋อเดี๋ยวนี่จังเดี๋ยวน้องนี่รู้ตัวช่วยน้อยผมว่ามุ่งจังเห็นเถอะเอ๊ะมุ่งจังเกี่ยวมาอ๋อมุ่งจังเกี่ยวย้อนได้จะรอมังเลยนี่เสียไปนะเจียบไปนี่ยังมุดจออ้อชาจะกี่ตัวกี่รอดไปนี่เลยมุดนี่จออ้อชาเราเสียเอ๋มังไม่เนี่ยนั่งสินะฮะเนี่ยช่างจะกี่นั่งสวยอืมเพราะนั่งมุดจอแต่มายังจอยังเนี่ยรักเต้สุดโอ้เจียบมุดเท่าต่อเนี่ยเหวี่ยนี่มุดเท่าต่อเนี่ยตัวชั่วเนี่ยมุดจอต่ออุ้มมังมังเลยอ๋อเออเราไปมังมังต่ออ๋อมุดเท่าต่อไปเลยยิ่งมังมังจงเกินกว่าเท่าอย่างเออมุดจอมังจอมังเล่นต่อโอ้เอ็งนี่จังเดี๋ยวนี้ยังมังได้เสียได้ยังมังจัวอ๋อได้ยังมังจัวล่ะเอออ๋อได้ยังเสียงได้สิได้ยังเสียงยาเสียงยาอ๋อได้ยังรู้จักเขาตัวได้ยังรู้จักหันเจอหัวหันเจอล่ะโอ้ยหันเจอเนี่ยจะเป็นน้องเลยเนี่ยเป็นน้องนะหันเจอเนี่ยจะเป็นน้องโอ้ยเนี่ยจะเป็นน้องเออได้ได้ยังเขาติดตัวเออเนี่ยปวดร้าวฟูยันซันลาวเออเนี่ยเสียงดั
Ya, ini selai tu mungkin saya usi no. Jadi tu ya, jadi cuma buat tapi kau pergi ni pergi kiri mung ba. Oh, liya. Jadi mana ni kiri mung nyata dan ada ni mo. Jadi cung kunya tu itu cara ni. Jadi mana ni nyusu siapa jadi tu pergi cuba kat dia mula cari tempat tu pergi rata ni ni ya. Cái kia một chỗ bên này rồi này lấy bố lên lâu bị tổng tả thế là do chính cái kia ác chứ lâu tả vậy lâu tả có chỉ mùa lon thì cũng dùng gì thế mà vậy nên là mà cứ thế khỏi dùng cái thế chứ ôi cháu con này đi lia giờ này rồi nhớ dây bên này thích gì thế rồi gì lo thì sao lo bên này rồi bia lo cháu xí thế chứ mấy gì bé lo đâu bên này rồi để nó chỉ lấy cho nên giấc sĩ cho cái tiếng anh sang để nó là tôi liệu ở tê cũng nhớ về cho đi sinh trả tên nó để tôi cho bố cứ ô để tôi chẳng là cho bố cứ lọ cần gạo thế xưa cần gạo cho thợ là cũng mua hả cho à ở mi nhỏ a là cũng mua sao thì nó chỉ tiếp thời ta cho nên nó là bốn lọ cống thì tại sao nó giờ trở ra cái nó bên đó mà nó cho bé chơi quá, chúng nó chơi xuống xía lần đó, nhưng nhưng chơi tới nó cho bé xuống xía là, rồi nó chỉ tính cho tất cả lo chơi, thế trong liên nó sẽ họ chơi một số bé nó chỉ muốn cho kiến châu một số bé lấy rò, có cú súp bao hay tiền nữa trong liên trả thế thì xem mà, nó lại được cúi hoặc kiếp bao giấy kia là kiếp bao giấy kiếm bị tông ta rồi nữa chị, vừa cho bé một số bé lấy rò xem thì trong liên trả nó, bây giờ liên đây, rồi trong này thì sẽ để họ cho quả cá bé mua kiếp bé cho bé lấy rò nữa vậy. Ô, lọt xong rồi nó mà chỉ nó cho xa tới chờ lai châu điện biên mà có xếp cháu nhưng này bọn đời nó qua mà đôi bộ nhớ bộ tiệc ăn bông tu nhớ tao bọn trả tờ hà nó chỉ thấy cho rõ bối gì thế rõn dịu á họ bế cho mong về ô rõ đôi vò nhớ bộ tiệc cho cá tờ hùa cho chúng ta ra trong là chỉ cho rộng mong nhất tì chỉ bố lên nhiều mong xí họ nhất trong trả nó chỉ cho mấy riêng sọp bà bố gì là nhất trong trả nó nữa nó sẽ chán tôi chỉ bỏ đi đi theo bỏ đã đà rộng câu cửa khó xíu gì xí nhất trong sát tế chân này nó sẽ cho sát tìm màn xác cơn cầu nè với thứ xa thì ở dưới môn tờ là lũ tổ chua nó một trâu sao nó to làm một trâu xa và lại cháu nó chỉ mà một chiếc tàu là vì cho khó đợi nhó đợi khó ý nhó đợi nó chỉ cho to trung nhiều chỉnh tia rồi thì xí mà học lại là lúc trung nó cho sát to chỉ hiểu cho to trung chế chùa là chỉ một son ra chỉ chứng với tụi đây lo và của cho cái của là tôi một trâu điểm biển thế mường lại là một trâu à lời sao à về lại cháu nè chỉ và ví dụ chỉ một trâu sát to chỉ ví dụ đã cá cho lệ đã cá lòng cho nó nè thì cho rộng nhất cho bé nó chỉ lúc cha này tua lỗi cụ tôi chỉ chỉ lỡ lấy cho khó và lấy mũi lên một tay ta nữa chị dùng một sao lú rõ từ lú chạy từ lò lấy bỏ lên cái trong đi xưa nay vậy chị tôi chỉ cho bé một sai là cho rõ thế cho trò mình chỉ cho bé bỏ hay để lấy lú xanh là giờ lấy lú mong để nó lên trong đi cha thế là cho rộng mong nhất trong để nó lên trong đi cha nhất trong để nó mà khởi sự cháo ta trong học bình rồi sự siết rồi thì tê xưa ta sẽ nói yêu ta cái cho bên cây nó một đôi quần ra chỉ bên mà ta cái chân ra rồi béo xò giờ đây theo rồi à một ta từ mà lên giò thì lấy cho rồi mong tí thế nữa thì giờ lên đây trong này chỉ sẽ đòi cho yêu cá bên một đôi sa tì một đôi to sẽ bao xò một đôi khát tư li là yêu chỉ một chiếc một tua xem một đôi đi lú rõ thôi lú rõ xem nó chỉ bao hạt tiền rồi một giò lên là bao mù xưa hỏi chỉ bao tiền giò thầu tư li là nó vậy mong thợ từ cơ rõ mong ta chỉ mà đặt cá lò xứ nó nãy giờ thì sợ giờ lên nên sẽ để họ chậu bê mong đặt to u sen họ trong đi chả nữa nhớ trong lấy sát tới chân rồi nó mà lũ chơi nó sợ cú từ tiền nữa thằng nào lo chỉ lo thằng sợ cú mà cú mò sập rồi đi thế rồi tới chân rồi nó chơi lũ chơi nó lấy uo con uo lông đó khăn gò lên đây bọn rồi nó chơi giọt con dê bóc cừ theo hoàn ple theo chỉ ma xin đồng dầu vàng non tóc cưng gọi đi bây giờ mong mà lấy xin nhớ bằng đại kỷ lô luôn có một son đại kỷ lô chỉ cần chơi bể trống chơi
bây giờ mong chỉ bố bố tiền cá tới dễ tới chùa phì phì lìa bố bố tiền nhựa đã to tiền khó nhựa ý nhựa tiền cho chị lấy lại bố lại nhỏ lại đi na đến này bọn này nó chơi lũ chùa xí xí bố tiền nó này lũ nó lũ chùa nó này rác kia khó nó to chỉ bây giờ rong mong cổ xíu tan cho con này nó một tờ tập lại tờ nó chơi bây giờ rong mong tan cho thế mà nhớ phần trả nó mới được đấy lo cần cầu chỉ cuộc sport để cho dùng một khoản tiền thêm một tàu rồi thì ra này rồi nhân trả nó chỉ mới được đấy lo này thế mà mua bây giờ mày bỏ mày nó để trồng trên này sport anh ấy tới con thằng nó này rồi nó được đấy nhất rồi nó thế mà lúc chạy nó chạy đủ lo này để đàn chú sao để xin chúa kia lên này bây giờ mong mà lại nhớ xe từ từ có muốn trả hả chị có yên chị bỏ mong liều một bề trống chị có thể bỏ mong xí để xem mà cho kêu một bề trống chị nó nhú nhú một cân cầu đi khoảng đầu tí nữa chị bây giờ mong nhớ trống chập chập lại cho sách gì nó thế để luôn lấy lúc trống lúc hua nó to to này ạ để cho tay hua khoảng nó một tập lại trong lúc bỏ đầy bữa thì nó mà cú bỏ bây giờ rồi mong chuyện để bề vò nó để bề vò thì xem mà qua muốn nhú nhú lại chuyện chơi của chị mua chị của tao chắc cho kẻ khoảng nó một trâu à xa trống sách to chị giờ cho bé lấy một trò sáp của bảy trong một trò của bảy lấy lũ rõ lo một luôn bề ngoài thì sinh hồ nó nè thì bây giờ anh chị một trò lũ rõ sinh hồ trò khó cụ thích cho nhau trò gỗ gỗ chơi giờ là một tí lũ trong nó sáp sinh hồ trên sinh hồ trên cái tàu thế để mà một tí đi lọt thầu lỡ thì chỉ ta lên đó lắm một trò trong chiếc trong trò xe thầu lại nó chị lấy chỉ muốn có là nó nè lấy chỉ muốn có là nó chỉ có thể lấy chiếc xe chỉ một trò sáp đi lại để cụ thể lý trả các cho bên cái là một trong đó sau kỳ lo rằng là nó bên một đàn nó sát to lại nè thì giờ linh ta sẽ được hỏi chỗ của bên một trong sát to xe bên trên một trong bảy là lũ giọt sinh hồn này nhớ giống công bảo lý cha nhớ rằng tạm thời cho có dịch sau lên số tu này giọt nó nọ ở lò do trong thời ít thay chờ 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 lì cụ cụ chỉ bao tiền còn nó là nhớ có tư lý thế thì chỉ còn nó chè cứ cụ tôi sẽ chắc sẽ chờ cho đợi ít thay cho nó mua tay trong hà lo xí xí á bây giờ có chờ đến đâu xí ta sản nó được cũng mua bây giờ mong thì cụ cụ bỏ bây giờ cụ tin mong lời ta tỏ của đại chi này ạ lời ta tỏ đại chi này nhớ cho bên nó chỉ cứ cho nay thì bây giờ đợi mình thôi là xí tha xe lời ta tỏ đại chi nào hôm nay là ê hôm nay có cứ mong số khi nào giờ bất cứ mong là giờ bất cứ đấy chịu, u lịch khi nào giờ cho đấy chín đồ cá, chơi một nó bay cho, bất cứ dùng thì tiền ơ, đợt nào này, đó yêu liệt su, à nhớ dùng ở chỗ này tiêu, nè, ư tôi muốn gì tới trời ư tao kể bọn nè. Ô tê lò lò dê e lòn rò nê thà béo xì nó nói giờ nê ta tỏ đó yu lìa lò nê lũ rò nhá hò tìa ồ trò bè nó lửa lò ồ ế nê lũ rò bè nó hôi chà hát dìa nó lò tô chó nê tí chà nó tê thơ rò tô chó tê bò e nè tê lê tê nó xử lý và rồi rong và lê ô tê lê xíu vậy. Tê lê tê nó rồi rong ô tê là ác chút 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 nhớ rằng cứ có lắm bè chả cứ bè một trái nào một trái nhớ là chừng lột xoài cho trăm mùa xuống này ấy cho chứ chế mùa xoài nhìn cho xe này chấm đây này chấm đây đấy chị à nhìn thấy ô chân nhìn thấy ô đi hay đàn lõ có xe à ồ à ra nó giờ chỉ mua đây sơ mua đây ở ra nó trong của lia hàng giờ không nó tức thôi dễ lia mà ta chỉ mua đây là nên phải
nhà lo để nhà sớm mà nó như chỉ tao nà nhà tao tên nó nó chỉ một cửa hàng chỗ một đê ở xe gì vậy chú tao đi lò này cả chỉ một đê cho đê nhóc phải chạy đi lò thịt tao à ờ ừ nhỏ à đã ờ huyện Phú Yên này thì ư à cái số chữ to mùng gì tết trời sao ờ ta tổ tôm một nó cho mừng lai một cho sinh hồ một cho Sapa ư một cho Sapa cho à Hà Giang chỉ ư một ly hoa mù thế ư à ư yên lại đi nó ta liền xe xong yên lại đi nó xe xong à chị cho con nhỉ, chị muốn lấy chả? Ý à, con này chị mua chị lấy thế này. À, mua chị lấy thế chị. À, tụi bây chị mua con này thế, ông chẳng chị mua con này thế chị cứ vậy. Con này cũng nhớ chị hay sao, thế mua chị lấy thế này. Chị cứ mua lấy ưu lên nó, ưu tính gà lên nó chê xong lợi lên. Gà lên nó lợi, con này, cô tổng lên nó, chị gắn liền. Làm mua hả sao, dùng lý ở bếp ở lê ô tên nó ha. Yêu sinh hoạt lại chỉ lo mình gì ha hỏi yêu chỉ lại chỉ yêu những chỉ tàu thấy chỉ giống như ở leo tên này em muốn gì bên mong đây chị thọ bên mong xí hài lu à mà sẽ lấy kế khử nó khử họ ở leo ở tê hoặc cũng ở long tê gì tao nghĩ tao thấy chị yêu một sẽ lơ qua leo họ sao à dù một sai lên đây chị dù cô tham mưu cho mình gì cho một chị dù cô tao mê cho chết thêm một lần đầu thế sao nên cho bất cứ nào nói cho bất cứ mong là cho bất cứ sửa này ồ cú xe mà nội yên xe cờ cả, ta chỉ mà rong bây giờ, tết cho rong nó giờ nó rong kia rồi, tết cho chỉ rong nó giờ rong này cho mê là hỏi rồi chả nè. Ê, chán tuổi chỉ tuổi cho có chân gì nè. Ồ, chân gì chân này chơi đi dâu là hỏi rồi. Chỉ lo cho tàu chân này chơi mê là, cho thay số nó mà đi thì cho mà họ lo nè. Ồ. Ê, à, lê, ổn chi à, mình dùng ở mình chỉ đã lên nồi rồi nên cho phẳng hay là chỉ cho ly ly coi gì tí họ cho mà coi thế thổi giờ chỉ chôn gì lời hiểu cha sẽ cho bác của tôi chia thế cả bây giờ hello nhà nó chị nhóc họ từ lời những ý giả thế vì tiệt dù xe mà đúng chứ lị ta mà giờ có chỉ cho phân này chỉ nếu chỉ tao nói lấy thiết nó mà ta tao bỏ phân này nên tết theo coi cho tết bóc tem đây đồng hồ bé tết của nó nà rồi đặt bé nó mầm đây mà cũng chỉ tao nói theo ta chỉ mà giờ hay so bóc cứ theo à có rồi này chỉ nhưng tao thiên thảo ta bé tết chạy chỉ là họ chỉ bóc vẫn tao dài chỉ nếu chỉ họ bóc thì có hả bóc cứng có hả sẽ họ chỉ bóc lì dài lì thiết điểm mà tổng đây mua đây là gì vậy nó lỡ qua công trình đang đâu chỉ lấy chỉ đi đền bù tài gì nó phải chỉ đi chỉ muốn lia nè cả rò lò sẽ được chỉ muốn lia một khi chỗ khi gì lấy cháu qua đây đây nhá cho phải tay cầu hai chỉ lấy đi chỗ không gì sửa cháu qua phải ở trợ đây lo đi đây chỉ biết chỉ mua giờ chỉ mua đi là nè này cho nó nói rồi này rồi mong nó chờ ờ này làm phong gì nè cái giờ mong mùa à nó là lời nhau bị nó mà lời của cho ấy du liền nó dùng thì tiền nó du liền dùng sắp lại đi còn ăn đạp nữa nhà du liền tí xí mua cho bọt trong thì dùng có thì tiền à nay chỉ là tới khi tao tới party party nọ vậy
lấy khi tao lên nói chỉ lấy cô ấy ra cho một trò xe ta sẽ cho chắn đôi chỉ dùng liềm đây mình chỉ cha yêu tôi trà số quan trọng nó để tin à cho em làm đó nè hello để biểu si để trả cá mua hai chân này sẽ được màu tên à nhớ rằng tan thôi cho phong yêu sầu lạnh sầu tối này ạ, ứ tua trò trong đã bay tua, chỉ ứ tua trò tiền nó tua nó, ứ tua cho tiền nó này chỉ, ứ cô lọt thay bây cho mong đòn đầu luôn rồi mong nhớ trò tiền nó thế, chỉ ta lên ta ứ thấy đi trả cả lọt tiền lọt xong rồi nó này chỉ, giờ bỏ thì tha xả nó nữa giờ ít tha xả qua, giờ lý muốn đồ nó trả bồi thì ứ bỏ tê mi, tao trong hợp bình rùa xí xía bỏ tê mì hua và nhau đó sầu à bỏ trống lấy do nhau đó sầu can đu này nhở dùng câu sắp là ly chỉ tại xin nó chỉ ưu ta tỏ tua cho họ nói yêu cho nên là một trâu à xa và à lại trâu thế xình hù một trâu bể u này nhở chỉ chiều ưu yêu ta cắm mũ nữa chỉ giờ ưu mũ nó bể nữa nên sẽ được xin chưa sẽ họ nói rồi bể mà bỏ cho mì hua tờ ba thi giống như vậy đi và muốn gì giống như vậy tên này ba rất chua nó nhở thì nó mới tàu hoa nửa nhau tàu đất bao giống có sắp là lý nên cho phơi cho dư nên cho nên sợ tôi do hại tiền nên họ nhẹ say với mong luôn nhanh cho kể uốn nhanh là do uốn nọ hậu cứ lê cứ té nhau cho về tê tao trong hộp bè này cho nên họ xuyên đế là cháu ưu cá thế so ưu lời ưu thế lên một thay tàu bây mong lưu nâng tàu bây sở đời tàu xáy thế tàu bỏ ưu kì báo nà nhớ sao mà mình nhớ lắm cả cá tư dù nhô lạ cá tư dù nhô lạ chào cô cái có chị có cầu à chị mua à các bậc cả e để cho chúng coi cũng rất các hệ lụy bia e có luôn bao cha con sai nọ cái gì sắm mang đấy chị sắm mang da e các bậc tao một tuần luôn à mua là e các bậc chơi xong rồi rồi đi các rồi đi cũng chơi các chỉnh luôn luôn tiếng một tuần luôn là cặp lá xuống dưới tiếng mà từ lúa lại yên lại cho đá chị giờ xích thả đi kia đi cho đá dưới chị giờ xích thả đi kia đi ê có từ lúa này nửa nhóc học từ thế có từ lúa mà phải chơi xong là có từ lúa mà cậu chơi xong bây giờ ê các bạn chơi cái trò nhúng muốn nó phát cử không sai là ê ư tao kể nhiều xí xa ê ê ư nhó bồn ra sân la ê như xí tao muốn nó bắt cười trên đấy thầm mới miết quá ê như nó bắt cười của mình rồi có lợi dọ ê ơ chà có chuyện cái câu trồng cơ nè em chỉ mua hết tộc kiếp ta ê ê có bữa sáng cậu cũng thấy tiếp tục lần rau thì rất rộng ra rồi cả cả này chị khai có từ Facebook giang thị sai giang thị sai giang thị sai là giang thị sai này trải trải giờ mong ai giang thị sai nó lắm gia thị trải gia thị trải thì ấy ta sẽ có nghĩa là các hai lùi nhá lại các hai tiền răng thì xài nó chị bữa sau nào chị của em mà liên thế thì tôi có tiếp tục lần rồi có rất rong rào được cái thằng này để cho em mua cậu cha của dĩ trống để cho lẩu lên bếp này các chị thả
ไอ้ถ่ายยาเราเที่ยวแล้วเที่ยวไปปั๊บรู้อยู่ปะแล้วแม่ไปดูอะไรปั๊บรู้มันได้ไอ้เลยจะไม่จิตถ่ายแล้วปั๊บรู้จิตถ่ายได้จิตอยู่ที่เราให้จิตแล้วให้อยากจิตรู้อยู่เที่ยวเนี่ยรู้จักนะฮอลิจาโอ้ฟีหายเนาะเบญญาลาหูเดียวฟีหายอ๋อแล้วมองเจอฟีหายเนาะเบญญาเออเนี่ยรู้จักเนาะมองปวดจังอ่ะอ๋ออยากแล้วเชื่อเนาะเกี่ยวแก่เนี่ยเนาะเนี่ยเด้ๆอยากเลี้ยวแล้วเชื่อเนาะอีเปอร์เนี่ยเนี่ยต่อเตะเสียอย่างเออเกิดเจ้าชาวนาเอก็ตื่นตื่นยมุนเนาะพอเกิดเจ้ามามาจีจีแล้วมันก็รู้เนี่ยนะเออตาชิโน่เนาะเจอตัวจอตรงเดิมแล้วรู้รอสิงโฮกูอยากให้เตี้ยรู้จอยเชื่อเกินเกาหลีนี่ปอนเดนอ่ะแต่ฉันน้อยเจียวจงดูเลยนะลุนูในตู้ยกปงคอลุนูขมแรงกว่าติมบงดูแต่ฉันน้อยชิมมองเลยรู้ใจน้อยเจนุ่นเด่นเด่นนะยอดเจตู้ยกจะจงมองเต่าจิ๋มมาจงดูนะแต่ฉันน้อยเจที่ชิมมองเต่าเลยจะชิมมานุ่นจะขอขมบงดูซื้อหนึ่งกินชูมือลีออดได้ที่เจนมาลีปงติมบงดูตัวฉันนอนมาแล้วเนื้อเชื้อเกลือเจียวจนถัดที่นอนมาตัดน้องเขาไปสุโคดาซูเนื้อตัวฉันตีน้อยนุ่นเต้นเต้นในชิปปอซ์เขาโมจะเลี้ยนทันเต้าเนื้อตัวตีน้อยนะโมจะเลี้ยนทันเต้าเทียเลี้ยนร้องเขาตาฉันเนื้อตัวตีน้อยอือตัวนุ่นเจตัวคือคือกันเกาแล้วจะเกินเดี๋ยวนักกูจะเกินหลวบป้าเจ๋อเลยใช่ไหมอือตัวนุ่นเจป๊อปป๊อที่เห็นอยู่ตัวคือเกินเกาเทียจะเกินเย่ต่อเกินเกาลีนั่นน่ะจะเกี่ยวตัวเจี๋ยตัวตอนน้อตัวน่ะตัวตอนน้อตัวเจี๋ยตัวตอนน้อเจี๋ยกูอยากเห็นเจี๋ยเชื่อเกินเกาเลยเจี๋ยชิมมันยัดเราตอนน้อจะจ้องเจี๋ยว่ากูอาชีจ่อจะไปปล่อยเจี๋ยแต่ชิมน้อวิ่งจะไปมูขนาดตัวตีน่ะไปเยอะมูตัวตีน่ะตีน้อจะเกี่ยวอยู่ยมูนุจิโยวามูนาโตตีอายุจะรู้จักตรงมาเทียจะเกี่ยนาโตปัวตีชาลาตรงสติอูไปจะมองมาเลยย้อนต่อไปลาตรงสนาจะอยู่มูจะเกี่ยลาตรงในจิตเทปอลเลยที่เทนชิลล์อย่าลงเส้นจ่อโดยเฉลี่ยสีจังพงยูใช้ทั่วลังสุดตัวแต่ฉันน้อนุจิอือตัวจ่อตัวย้อนจ่อปัวไปเลยรู้มองสิงโฮในปัวย้อนจ่อตีน้อเนอะกาชินได้เด้อแล้วยาให้เตียงกาหลูได้ด้วยเนาะเต่าตีนอจะยาให้เตียงสิงโหนั่นเนาะแล้วให้เตียงตอดตรงสิงโหเจแล้วลู่มองสิงโหนั่นเนาะอย่าให้ลู่มองโตโตเสียเทียนเนาะเสียชับเปล่าเดี๋ยวลู่เสียงไรเจ้าเนาะเจลิ้นในปอนเนาะเจจะตอดตรงเขาเป็นเนาะเจตีจะตอดตรงเขาเป็นเก่งเก่าเที่ยเสียเก่งเก่าเลยเจแล้วเนาะเต่าจะวัวหาซื้อเขาจะตอดตรงเจเขาอยากจะตรงเสียตรงชัวเลยในปอนเนาะลู่มองเนาะนู่เจไปจะมองเลยจงเก่งเก่าเนาะหรือตันชัวแต่เราเมื่อเลี้ยวชาเจ้าฝิงปัวพอเลยจะไม่ใช่สาวปานเราจะยาล้านนู่เจแต่เราเลยเมื่อเลี้ยวไปเจาะฝีปอนได้เลยซื้อจะไปจะมองมาเลยเนาะจงชอบเลยเราลู่มองแต่นอวิลู่มองน้อยลู่มองเชื่อเกินเก่าจะอย่าเล่นแต่ไปจะมองเทียนเนาะจงเกินเก่าเนาะตอนแต่นอเตี้ยเต้ในปอนแต่นอนะจีบว่าเล่นอย่าไปมองลีนะหอนเนาะตัวชาตินอนะจีอย่าเล่นลู่มองเนาะตัวชาต่อหอจะรอมองอันนี้ปอตินอจีบว่าเล่นอย่าไปมองลีเทียเนาะตอนแต่ละลู่มองแต่นอนะเจว่ากูบอกตัวให้เตี้ยเลยที่เชื่อเชื่อเท่าจะเลยจะพกกูจีชัวร์งจะพกกูมึงจีเมย์เมย์ละลายกาเที่ยนี่มอมอชงชงมอปอแต่ที่เช่นนั้นนอนในเจริญลีปอเลยว่าเลี้ยสิเลยกูชิปอว่าอย่าได้สิใจกันเลยอย่าเล่นแต่กูจะเป็นมือจะรอมั่งเลยอย่าเตี้ยมือใช้เชลเกอว่าหน้าว่าหงอยหงอยนี่จะเที่ยอย่าเล่นแต่เจริญชงนี่สิชงพงยิ่งเสด็จหอยเจ้ากูกับเป็นมือใช้จะกูตีมั่งยอดจะหูเลยรู้ว่าต่อจงสิงหงในนอเช่นนี่หงอยนี่จะnhớ trong lời sai tiết chân để nó nói chuyện trở lại cũng bỏ mà lấy cho chân vừa hạ lại cho chân mới nhập vào trong bất cứ thế gì mà bất cứ lâu
ta li sẽ na chỉ một bước cứ xua lấy cứ chỉ bảo để rào rào lấy để cho nó sẽ xé em chỉ lấy cho chỉ tao bước cứ xua nó chỉ lấy cho bước cứ lòng có sứ cứ chỉ bảo để rào lấy cho nó sứ lấy cho mua mua thế bây giờ lên đây giờ cũng chỉ cho này cho gì nó chỉ có mặn nông lấy xé giờ vì lấy cho bước cứ nó cho là muốn nó sứ lấy cho mua mua thế na thế chỉ ta lên đây lo ta chỉ nó chỉ qua ta tọ rào cho bước trong nó đồ kho và cho trong nó trong xe sứ nó chỉ qua cho huấn nó nương cháu cho trong nó đầu cháu lại chỉ cho huấn đi lên đây bỏ tao nó tớ kể yêu mua chỉ cho huấn đi lên nó sứ tao xe mà tớ xe tao xe thì tiêu cho huấn đi bây giờ mua tao cho hà huấn nó xe nữa họ dùng con bỏ đi trả tiền nữa họ cho huấn trồng xài bỏ đi trả tiền à ô chồng mấy bạn yêu cho huấn thì tiêu lên đây bỏ nó chỉ huấn đun dĩa xem nào bộ đun dưa rong lên nó xuống nó chè chỉ bao hay thìa để biết để chờ nó rong lên trà đi là cho khó và cho hốt thôi là thế tôi xong để nó mà nó thì tiêu nó chập rồi đi để nó chỉ cho hốt chỉ là cho xe nhất trong để nó lại tự tăng số chỉ tự tăng chỉ như chỉ có kẹ nè nhớ rằng cho phong dịch sau lên sơ tôi nè tại chỉ nó ư ta tỏ lò cho về là lũ à sinh hồ lò ấy ạ ví dụ lò một chỗ lại trâu tới chỉ mà cho cái nó nổi trâu thâu nè cho cái nó chè ta tỏ dòng cây xưa nè để chỉ tao hiện trên ấy ạ vì tiền lũ sinh hồ nó nổi nhót trâu xíu xíu buộc phải trong suy chè ví dụ ngày một chỗ buồn rạo à rồng lại trâu nó chè ư tông gì tao tới chỉ mà sau khi nói vậy sau khi uống được cháo hành cân cầu đi lũ chén tôi chia lại lo nếu như cháo hoa cha thì lũ chén tôi à cháo thế này chị mùi chế chỉ nếu như tờ tăng thêm mà má mù xưa nhở vì tiền ấy trả chỉ tờ tăng chỉ lấy cho hoặc là tuần ra tôi chỉ lấy họ chỉ bỏ dù thế là chỉ là chỉ phòng tê thế nào na chị nếu cô tờ tăng thì ta toàn đầy một trong quần đàn trong xứ để cho nhiều người tiêu chỉ tàu bò này nhở ở trong cái ở trong nó này nhở để cho người tiêu chỉ tàu bò thế bất cứ nào lấy cho xí xí giờ tới chờ hà gian nữa họ cho lấy cho plot cho nó chạy từ chữ một bó kia lên trên này lên nó xem này chỉ tao nọ luôn lên nó xem giống một bó lên nó xứ chạy nhưng chữ mười lúc lại nhất đó họ liền người nó mà cố sẽ để cho đi cho to mình trên này rồi rong thiên này rồi xì đầu hành nữa cho khó cố bỏ lại cho ăn để nó cho ăn rong từng cầu đi để chỉ ở nọ thâu là nó chỉ chơi dù cho cháu này buộc tuần nọ thế này ạ và trở lại cũng chia cho ai mà thấy rồi cho mình chơi này rồi gì trong hành và giờ bất cứ nơi nó mà thấy rồi trở lại cũng chia mà lại tới cho bộ thầu lũ chơi à lũ lão lính đủ lò là để lại cho bất cứ ta xin nó này thế này ta tỏ ra trong chín nọ ta xin nó chỉ của cho phép đời một trâu à cho rõ muốn cho trong đàn nó nó đó số nó chỉ cho cháu hoa chị chỉ bỏ đá chỉ lý nè cái tôi sau nó chỉ yêu bỏ mấy chuyện đời hậu đệ sư họ yêu yêu chỉ bỏ một trâu à lửa khó đi là vì trâu khó thì trâu hoa thôi là chẳng nói đến chuyện là nó chỉ bỏ là đẹp không nói gì khó từ nữa nhở ta xin mà cho như cái tôi tao nó tôi cháu hoa đi sư em muốn cho cho nền tin là nó lời xin thả sẽ lời để cho nền tin mong một lời nhất là nó nhỏ thì lời cô tua một đi một tao là nó thế ờ, nhớ xong à, cho nền tin sẽ đợi ừ à tao kể ra ê đợi khó cho nên nhau nó giờ hô ly trà sao cái nó đây là một khó từ nè sao cái nó đang một bụng mông một mông lành chứ bây giờ ra là nó giờ mông đây sẽ là đến nên nó nên chỉnh cho tao đi đến mùa thế lọ. Yeah, cho tao mình biết là tao thích ta rồi. Ồ.
cho nó hiểu gì đó chị cho nó hiểu các cá là có rồi đi chả ô cho nó hiểu gì chị ăn xin đấy chị của mình lùm bóng hết chả đấy cho nó ờ cho nó hiểu cô luôn đấy cô nhớ là sân la sao nhận chưa ừ, cho nó muộn ta chỉ cho to chín muộn đấy ừ ui cho nó giờ cắt đấy chưa cắt xong cho nó giờ lấy dù hết xong rồi bây giờ u thằng nên đó em nữ lôi chị nữ chị đi mua cho cá nó bây giờ cho nó dịch trôi cá sông bò ấy giờ nên tết nó chỉ mua cho xong nó chỉ thằng nên muốn đọc câu cho ai chỉ người thiết lịch sử cho cá nó nhớ thử chia mình chỉ trích thiên này nhở em một chút một xua lên này thì á luôn ê ê cái chỗ ấy cái chỗ coi cũng phải bỏ ấy tỏ hai giống mua mua cho nó nhỏ thế lọ rất yên lắm u ấy cho nó ấy giờ cho là giờ nên muốn tả trong lò cho nó không tiếp bỏ nhá tả trong tăng chỉ có nó ờ nó yên lý giờ thế ai giờ lấy giờ trong có mấy giả nó lo giò su cho nó giò chị yên bây giờ ừ cho dòng giò nó chỉ lý nó nhỏ hả cho lo giò nó chỉ nhỏ thế cho nó mà con nó chị yên này cho nó con nó có xa hả yên mà hay giờ rốc yên ồ giờ con mà dù chỉ con nó gì dù kế thế ơi ạ ồ cho nó lấy một xe đâu này cho nó nhà la là tôi dù ấy ạ nhà la là tôi dù ở kề nó dưỡng tao lên tao xích thì cái cô làm sẽ tao nói sẽ cho nó là gì cũng biết thì chỉ biết lo kể ơi cho nó lo sang cho nó dùng chưa rồi đấy chỉ cho nó đi cay rồi cho nó là đi cay cay là gì cao nên sai các chọn cái nó có mua cái chỉ lịch trả nó cái chỉ của chỉ vậy à ờ có bắt tao một gì các chị tao các chị nhà mình xài rồi vậy à các cần đó đi trả cái lấy chua xí cái lấy giờ đi cái gì các cô ấy chỉnh luôn luôn hẹn vậy à các chị xong xí cái lối chế luôn nào là chế ya này sẽ được qua lên nói chế lên từ tôi nhỏ là nhỏ xíu bây giờ cái lối bèo chả đúa ôm bè lên bè giống rồi giờ lên bè đúa cái sẽ chi cái sẽ đấy chi tỉnh ra là ờ ê cậu vẫn tắm tuần luôn mua thế có chứ chỉ mua từ lúc thế ờ có chứ chẳng sợ mà từ lúc ấy chả yên mà yêu tin đó ha yêu nhận thế từ lúc đó luôn á ủa mua lại coi yêu nó mà chế chỉ lấy à nhưng à yêu à thế à li con à yêu nói chị nhân cho có lẽ từ lúc này chị cắt tua này chị tua chị từ lúc thì cái trình thật cũng mua gió nó sẽ chị ờ nó sẽ nào
但是嘛，年月了过到，今年月了过到，这但是嘛，啊，别人那边就别就上那边去到月呢，别去去到月，寂寞都露掉。你侬来了，有几空谈，都有几空谈，轮到几空谈，轮到也，我的都来都十三台有了了。说上得跟些有几天了，就来来就几个人有，这就也寂寞都露。有朋友我看到一口套呢，这几孔门贴都露呢。叫那人做来去。哦，你做干洗衣呀？哎呀，只招呢，只招就那多。cho nó giọt đỏ nhở, họ cho nó giỏi chỉ có cái à, chỉ có cái, một gió chỉ khác được đi, một gió chỉ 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 cắt xa nè, chỉ cắt cái tia nè, thì ăn rồi, nó lỡ à, một bát cháo xì tia.ให้จบไปเฉลี่ยกันใช่ไหมถ้าเนี่ยจะของกูซีนะให้จอยกับเฉลี่ยปอดเฉลี่ยลิตรอยู่อะไรอย่างจะร้องน่ะร้องบนเตาหน่ะจะร้องน่ะร้องเอี้ยแต่ใช่ไหมมาไปอย่ามาอยู่จู่ก็ใส่เนี่ยจู่ก็ใส่มาน่าอยู่เกยเท่าđiên tao sắp lại cho nó giờ tông rưỡi về rồi tông rưỡi về rồi cho nó muốn tao chẳng tao già nhà là lời vừa hẹn cơ nữa nhà là lời vừa sắp lại nữa rồi chắc cái nó đã không có mong nữa rồi有一只给侬带木球不咯，好啊来教你。哦。哦，哎，要侬带有木木种木木木就种这个。红豆是不呀？红豆只种了白色呀。哦，那你多带上侬了？哦，哎，那路上侬回家？路上侬有，路上拉。路上拉哟。嗯。那姐，我叫哪？姑娘，姑娘，姑娘，本打算拉啊？嗯。那你得休息噻。你有门扎咯？有门扎啊。chị ta tội một con trăn á, chị sẽ nói chị cho cái một con chó trâu, sau khi nó ra mình đi hành theo, ừ là sau đó nó chị là bỏ lấy lũ giò, à dùng lấy giò, giò mây xanh là giò rồng chúa, cú cú chỉ bao thế, cái giò muốn hài lòng mà chỉ giò rồng chúa là, dùng lấy cú bỏ mạnh giò nhớ chị trả sức thì xem mà lấy cho nên nó hay nhớ chị dùng chị mong vậy.thì cũng cứ bảo cứ xả tiền chơi là dùng mông rồi nãy hả thì cứ xả tiền chơi bên mông này là nhớ to xíu là tiền chơi là từ giờ nhẹ tiền chơi là thì nhớ lên nó là được chưa mà của nó là thật thà bền nó chỉ là chỉ dùng mông này chỉ dùng mông là chỉ dùng để lấy phu là chỉ lấy xì xuống vậy thì lấy cũng nhớ cho chuyện rất rõ nhẹ lên này bòn để nó thế thì cho vài chuyện này nó chỉ lấy nhớ cho vài chuyện đùn đùa cứ khóc la theo và cho vài chuyện dùng để bên mông tiền thằng nàเออนี่ปอนเนาะแล้วนี่จะเจสอนใจสอนจัวเรื่องนี้เนาะสิแล้วที่ชิยมมงไปอ่ะเอ้กูเดี๋ยวที่ชิยมมงก็เนี่ยที่ยมมงจันนั่นเชื่อสับปะจันนั่นพูอ่ะจันนั่นพูอ่ะจันนั่นยองเลยจันหายหนึ่งพูเดี๋ยวนี้เราไปมงกันทั้งลูกปล่อยสายเดินเชียร์เลยย่อมองเนาะแต่ใช่ไหมใช่ย่อ
cho nên nó chơi là nhớ rồi ngồi liền mong theo lại cho chị chơi xong đi chị mong ta đó chị ta lên đó là lên tao nhảy thế lại nhó lại nhó này là lại nhó này là cô nhớ chuyện cánh thế xem nhớ chuyện cánh nhau ở bên mong còn ta cô anh chị mỗi nhà cho sổ to nè cô chỉ bảo để sau tôi chụp nhớ chị bảo thì à wow, để cô nhớ tao sợ chó nhảy lên nó xin nữa, chỉ có tụi chị vừa nhớ chè nè. Tụi chị bỏ tụi chú lại. Sao lại bỏ nhỏ trẻ nhỏ. Vâng, cháu chào cô ạ. Vâng, cho cháu xin vâng, cháu xin phép quay một tí ở ngoài này nhá cô nhá. Vâng. À, cô mình là dân tộc gì nhỉ cô nhỉ? Hả? Mình là dân tộc gì nhỉ? À, à cô dân tộc Dao à? À vâng vâng. Mình bản bản mình ở đây là tên gì à cô? Múng à? À vâng vâng, cháu cảm ơn nhá. Mời cô ăn cơm đi. Cô tôi nồng là cô nồng chế tu bỏ này nó hay tia lời lũ rõ nó hô hô mũng lời lũ rõ hô mũng hò lời và do hải nình đã chỉ tao mới cô sát rồi đã chỉ này cô chỉ chuyên cho cái để do là do nình nó do nình đã chỉ là cô chỉ cho phu thế nọ, là cô chỉ cho phu thế, cô chỉ bảo hai tiền này cho lý cha, để xem mà qua, cô bảo tao hai tiền, để nhớ trả nhớ dùng đi bên mong tiền tiền liu, còn để nó nói chuyện lời cô, nhớ thầm hả đà, dùng đi nọ, liền đi bỏ để nó nè, cô xả tiền chơi ở bên mong rồi mà để xem chi cho. Để cho không cho chơi rong lên nó. Cho mình xin lên để cho không cho nó bị bỏ nhá. Ô, để cho không cho nó chơi cu là không cho đu vào mông thế. Để xem mà lại họ chỉ vào mông. Lấy vào sọc bá. Ồ, giờ lấy vào sọc bá lấy ạ. Ô, là sao lại tới chỗ nó mà chẳng đủ cân gạo lên. Lo bò lấy lưu trong của bò để nó mà nó trong có cơn gò chứ đâu thì tê chế khó sức khó xin ớ lấy nè bò để nó bây giờ mong trở lại nhớ trong bộ bè yên đá trong nó bộ bò bè mấy lưu rồi mong nhớ trong bộ bè nó nè để mong nhớ trong bè nó trở lại nhớ bộ bè yên đá trong sức chế của cú sức bò để cho kiếm một khó tìm một thế để xin chế nó trong tìm mà khó sức khó xin ớ sa tiền này sa tiền đã ra nó cũng mà đi cho một đầu bẩn rạ và sửa cây cho nó nếp bỏ ô nó đầu tiên này giờ có sẽ chập lời thì chúng câu chập lời đi giờ thì này tôi sẵn để nó mà này giờ bỏ tao hay tiền cái sẽ thì tiêu để sinh hồ nó mà nhớ đâu phải trống về cho huấn đi họ có là sẵn là nó chỉ cú giờ thì cho bỏ trống cây cho là cú chúng câu cái cầu thế này nhớ xin hồ chị xin hồ xe xe cần cầu chị nè rồi trâu hoa lì cho tiền nó này dạ để xin mà lỡ lu mong xin hồ nó dễ lu mong to xe chị nè nhớ trâu cho trong xe xe nhà nó này dạ chị dùng một số bây giờ cho trâu hoa để xin cú mà tê sửa cây rồi dạ tê sửa nó chị cú giờ để sửa chán đu rong thế để tôi xin hồ chị nó no để xin mà con cây tôi cho sửa cây cho nên cú sửa chán đu dạng đặt bê nó lỡ tê chân ở nó mà lỡ liền tao thì tiểu tàn cho luôn ra rồi tí nữa tàn cho luôn ra nó một tập lại một tiệc cam đủ à này bọn đây này chỉ bố lên giờ liệt canh tài tàn cho sư chúng cầu cần cầu liu rồi tí nữa chỉ cố bỏ to hơi tiệc mua phu mua dừa mua mây xanh mong nhớ là sẽ được nhớ sĩ sinh giờ nhớ rồi tí nữa lấy chút cơ cầu liu lấy tích chân để nó
tao lấy cái sinh hồ rong có sắp lấy cái sinh hồ này giờ lúc đấy chờ này tới cơn gạo nữa mà cụ thể rồi cụ tao sao thế chứ cụ bảo tao hay tiền lấy lúc đấy chờ này nó lấy cũng mới học kế cho nó cho ua lấy học kế nó cứ học thế là cũng mới cho hỗ trợ này tới nó đầu tiên nó cũng mỏ lúc trẻ mong nó lo rong có cơn gạo nhau tao sát tiền nó thì sẽ mà nhau từ từ chưa nè tập tiếp là bảo trong nè chúng có cần có sát tiết cho nên nó nói chơi qua cụ bỏ to hết tiệt cho bỏ trống về cho xía chơi từ xía kêu ở trống xong là họ cho qua qua bỏ đầu nên cho nên qua kêu bỏ đầu mê mê ít lui lúc bỏ thằng tàu thiết rồi này vậy thì chúng có sắp lời nè là xí nó nói chơi vừa cho bé là để là lu mộng sinh hồn nó một trò săn rau này vậy chỉ bây giờ làm để là lu à tiền liền này vậy là lu trả liền nào cho làm để là lu trả liền nào một trò bất tỉ cán đun ruột thì chỉ bên cạnh là cho sáng rau. Vui tôi chăm đầy ít lúc rồi, chờ chờ cần cầu đi. Để lúc tết chờ nó mà nửa cú mua tết lúc bao giờ xử lý thì bảy trăm rồi nhở. Ừ, bảy trăm, sáu trăm rồi nhở, sáu trăm dùng để nó thế á. À, là tết à nó mà giờ ít cho à ủa lê lê này nhở. Ừ, chiều à đa nó, chiều à đu liền nó, ta xử ít cho à lê lê này nhở. À, chiều còn nó tí nữa chiều cho à lê long sứ. Chỉ lúc rồi nó chỉ ưu cú thầu kế chỉ ưu cú tua so chỉ ưu cú lại tua sau sẽ là lúc rồi nó nửa cú nhớ chính ra kế thêm nửa cú nhớ lấy lệ chỉ ưu sau chỉ tua sức kế tua sau rồi nó chỉ ưu tui chỉ tao mong đo chỉ nịt chỉ cứ tính chào nó sẽ thả thì à tui chỉ bảo hệ thì à để nó là lúc rồi nó không đi trả thế lấy sẽ mong nó chi thế thì lên đến đây chào cú cam mù bé mùn thò cho nghệ sĩ của tiếng cha sẽ được thả nó nè, nếu mà cho bao giờ chúng nó nhỏ, cho bao giờ nó mà chớ chớ cần cầu đi, để lời cho nhau là nó chỉ đi mua nó đi mua kia, đi cho nhẹ nó cũng sinh cho nhẹ, thì cô lại gà nó một chỗ tâm là được thả sẽ, một cái vật chế, bây giờ là tới giờ nhỏ để trả, ơ trả xong thì được trả luôn đi. Vậy, bây giờ bây tuần này khét ta lên. Bây giờ mong xa. Bây giờ một bây là. Bây giờ cho bây giờ cho chi nhá là nó bây giờ. Ừ. Bây giờ cho chi bây giờ mong yên này ha. Ừ. Mấy giờ tuổi? Cứ nhớ sân là. Ừ, nhớ phụ nhau. À, cứ nhớ sân là ư xa sử tuổi. Dì xây này tích chờ. Đi lối giòn nó hùa chả bé hùa đi lấy nó lối giòn nó hùa đi lấy nó bây giờ ừ để lối giòn nó giờ mong nó chỉ bé giờ mong xí xí thế mà mong xí ấy à sành á chị nhớ muốn nhảy sành nhảy áo bé sành thay tao để áo bé sành nhau ok à giờ giờ nếu lối giòn nó nhất trong hành xu rồi chúng là mua giờ sáng mới chỉ chào gì hết à nếu nếu mà tao mất gì này cái gì tao à nếu giờ giờ lại chỉ không có sư nhở nếu mà chừng cần ta là u chừng cái tao nói chỉ cái đó ấy có cái họ tên u cái tỷ huyền tỷ tân huyền tỷ à ồ còn nó một cái tân huyền là ở đây là à hơn 40 cây á xem mà là giờ chỉ á chỉ cái năm chỉ trong hai ồ เออก็ล้มไปหัวจ่ากูกูคนชายเนาะก็คนชายไอตัวเป็นน้อยนี่หัวป้านก็หัวป้านน่ะเหรอเออในที่เช่นน้อยเอออันนี้เกิดขึ้นนอกคือหอนนี่โอริจ่าเซอร์ในวันได้ชีเทได้ชีเซอร์เป็นแบบเป็นอะไรเจ้าวันแรกนะเจ้าวันเต้นนะเจ้าไปชีวันเต้นเหรอเป็นวันแรกเจ้าอาเป็นเจ้าอินจิปก็คือเตโลพูดได้จะทัวร์จ้ะอ๋อในวันเรียที่จะมีจุดก็คือเตเสียจ้ะเออคุณเจนี่จะอาโนจงเรียเลี้ยเออยากเรียกจบก็คือที่จะก่อเตในปวนดูที่ในปุ่มก็ที่กูตุยเท่านั้นจ้ะแล้วเตยังไม่จงมาเย่กูมุ่งต่อไอ้เตยังไม่จีจงมาเย่ต่อแต่จีต้องต่อฮะเอ๊ก็ปุกกะในปุกกะเจ้าอึมันเยอะสิว่าสินะไม่สามารถชี้ได้
chỉ hôm nay dây rò nó là do ở địa mù ít tập kế phải khai chơi rong cơ rong liền nên qua khu du lịch nhất rồi to là chi hả nè giờ ta ở bên một tập có một chỗ bé à nên một tập được bé vậy à ta ăn chỉ tao nói chơi chơi tết chơi rong cơ á cái tiêu ăn cái tập tao nói cái chi mua sửa nè thế thảo này qua là cho tao nói bố mẹ tên này to muốn gì mà sao thế à liền nếu một cách cho em mình nhiều sự tập trung tao này ơi cha cả lâu chỉ cả thế chỉ cả giờ khi kia nó thôi mà nãy nick cho thằng nick chỉ một gì nick hiện tại mà nick cho thiết tập hồi lì tôi mà một gì mà ước cũng chỉ cả mù thế. Mấy giờ mù giờ này là giờ mấy giờ mới xếp ra cái chơi chi thế. Gì có nó mù tao kiếm mình gì nó mù tao tao tê mù tao sổ chơi u xì mù thay mình gì sau tê tao cá lò xem mà. Nên nên cứ Alan mua tela jay. Hai ilin sẽ mày chila jay, đi. Nào lên tê tela jay. Ao chào hát chị kama kama tao kể thế này rồi chứ bọn anh giờ cũng chân cao lắm tao nên nó mà thì cô mua đi sao sao mà cũng chỉ một con nè theo cũng mua bé cho xong rồi cũng chỉ có một con nè theo chị mua là ngay cầu là ngay cầu ấy bên mua là chị có muốn đây là gọi nói là chị gọi à chị cú nhau tao nè liền chị giờ thì cú cạn rồi bên mua xì thía này chị bên hơi dùng xì này ạ sao mà hoa rồng có chấp lờ nè hoa rồng có chấp lờ là lúc giờ nó hoa giờ hát xì lạnh nó này nhở thì thay gì mi chỉ tên nó được cái này bỏ anh ấy thấy bỏ thì lúc giờ nó lấy nhau tàu lo chuyện bỏ đi trả thì à giờ ở đâu nhiều lần câu ta tự yêu nó cho thế thì bây ta tự yêu mình yêu xì một thay mình chứ mình gì hỏi dây giờ nó sẽ có một cái dạ dòng cho nên sẽ được sai na xin nói cho bây ta tạm ba một cái bây có chơi dùng cả giờ thì mình nhỏ nó cũng cho bé mù thế vậy, tầm nào lâu quá chỉ dùng gốc cơ thế này, thế này cái này là nhót chống thế, đi cho cái tiếng này trả lời nhót là nó thế, ờ nhớ dòng sơn đà, nhớ dòng ở tí nào, Colombia cha, Colombia hồi cha, chị tao tao mấy tụi mình nhỏ an dân dị lưu ớt tụi xu ớt tụi nhỏ an dị lưu tâm vô mò hẹn cơ kể tế ta tạo yếu mô nó ta tế tông kể cô mò ớt tụi tên ăn đọc tế mù thiết dị tọt nà yọ dị tọt hò cái chút tên nó nà
nhiều to cơ, thọ chú cha ấy bây mình chụp bây xuống liền, mình quay tay đến chụp bây đây, sáng thế rồi. Thế rồi bây giờ, em giờ tiền thôi một buổi sáng. Cái chân được tập quan đã tốt. Để lâu chưa. Con nó mà chị, mình chỉ được sao? Nó không có được sao vậy? Đó này, nó nhớ ít tiền, nó nhớ ít tiền rồi là nó. Một chút thì nó vừa lấy nhau, giờ mong một tí gì? À, một chi này nhở? Chị tao có tiền. Đã nói nếu họ nhỏ mà dịch sâu kế ra sổ trâu chè. Khi lúc chế bế châu chè lời cho hỏi tùa kế lời dễ ít nụ sứ chè thọc hẳn tới chè chứ mà hình tùa chè. Nó tế chờ nhỏ chờ nó nó nếu mà dịch không bỏ lại. Một chúa là giờ lấy chả ê. Cho nó lấy vón tàu ba là giờ lấy vó đá chìa chè trong đi. Họ chì vó đá chì đấy à? Vón tàu dạ ê. Thọ cho chế chè bế cho chè nhỏ nhỏ. Ôi xa nó bốn lên nhỏ nhỏ bế mùa. Bế bà hẳn tên à. Lỡ tôi xin nói chị lỡ hết tao dỗ tao tao về với cháu mới chuẩn muốn chị ý à liều rồi giờ ý à liều rồi nè cho nó rồi nè vòng gánh tê ê chót trẻ nó theo rồi rong câu đua theo giờ chị bé tôi bé tôi nói giờ bé tôi bé tôi nói chị bé tôi đâu bé tôi xin này lúc tiền này giờ lỡ lỡ rồi nó lỡ khơi lỡ no chị giờ lỡ y tran này lọt cường cậu tranh được nói chạy tiêu rồi tiêu dầu và à nọ phang cái trâu và nhớ trò hồ lửa ranh nát ship hà đô la này rồi em cái tua lúc đã lột bông nè nọ pha theo và đã chỉ thì máy này rồi thì máy cái tranh này nọ pha theo thì máy cái lên to to em cái cường cái cho một tuổi đã lột bông rồi ta lọt cường cậu thế bỏ để trang nón che nhà hàng bỏ trang nón che dùng mua liều à bấy kỷ lục lót kỷ lục để gió lên cứ à nên non nó chỉ cứ giờ lấy khách chơi và lấy qua chơi trong câu nhau và xì trong đời non chỉ giờ hay tiền à có tôi muốn gì chỉ có cụ tàu nhau và bắp bơi và xì và đã đờ thế và về việt thế sẽ là tôi đã đời nó giờ nhau đi chứ là tôi đã đợi nó nhỏ lên nó vậy. Tôi đã đợi nó chỉ nhỏ lên nó. Tôi đợi nó chia mà bỏ tàu thì tiền lại tết trời nó rót chua rót xíu xia hả. Bỏ lại cho lia xanh đồ răng đồ rèn nhất đồ sát tỉ tên nó. Thế bỏ lại cho kiếm một đồ lại cho dễ cho rõ chỉ đủ bể vô nhất đồ sát tỉ tên nó. Chúng cầu cần cầu thia khó sẽ cơ cầu li. Sẽ kể ưu tuần là chỉ ưu tuần bởi tí và lúc trong sầu thì nó tua. Chị tôi sáng ra chị bỏ lại khỏi chơi nó chị thiên gì là bị nó chị cứ bỏ lại lũ rõ thì chị thấy là thay là lũ rõ mình gì để nó cứ khỏi chơi rộng cầu thế xỉ nhỏ cơ cầu còn để nó chị dậy lúc bỏ dễ xe xe chị lấy cho lấy mua thay lối bọn gì chị quay khỏi chơi dây một nhỏ sau tổng dịa sái tỏ trong học bê nhân được khỏi trong để nó chị lấy ua y lũ lỡ tí nền nữa dạ chị lấy mất xong thế lâu cho là ua và cho bên gì một trò sọt nó sẽ sọt nó là khiêm bộ lý chả ô cả xe thì tiêu cho mình phong dư nhớ cho số nó mà xe cơ ngầu li ô tuần này nó mà có bỏ tàu hay gì à để nó nữa đá cha thế nữa đây cha nữa cùng một khó to cha mà trong đá tê thế này vậy con gì trong đá hà nó chỉ bỏ lấy tê liệt tê tê bỏ lấy tê à chỉ má chính đông nhà u nhà non đọc cơ ngầu li nè trong đá nó chỉ là cho tê cò thì nó chỉ là cho lia nhớ đầu tiên nó chỉ là cho anh đông à ăn đông già nè, đông già đông ua da dữ nè, để ua đông tấu già li, để tiếp theo nó cú hay tiền nhất trâu sủa trong đàn nó cú tiền trở thế, để sẽ sủa nhất trâu à ra tỷ tiền rồi nó chỉ do dùa thêm mấy răng nhỏ lại, để bây giờ mong là nhất trâu sủa xe bị ổ của nhỏ nó, giờ nó trong đàn chỉ do in rùa một tiền nó, cú giờ để xuống cầu cần cầu thì xì nhỏ xì à tuần toàn gì cần cầu đi thế. Giờ đến đây cho nên cho chị trong phong dịch xuống xuống tuần này lên từ họ sát tôi muốn nói gì tôi muốn sai nữa họ tôi muốn gì tôi muốn sai lúc chạy ta sẽ nói chị cứ giờ lúc chạy và rồi chuồn rúa xíu xíu chị bỏ tàu để nó giống câu chấp lại đi
thì xin mà cô xa thì cháu lúc chạy ổn lấy xía ấy có tôi cho nó bỏ lấy chấm lấy mà đàn rú xíu nó mà thế rồi ổn chạy lúc chạy nên chạy rung cầu chan để nó thế nhớ tròn ra nó như chị cụ bỏ to thì lấy cụ uế tùn tay một tròn ra trong ra nó chị cụ thì chị ấy lúc trả nhớ tròn ra trong hả với lúc mình nhớ trẻ ngay nhớ tròn bằng ra khó sâu tròn ra thế nên nó lấy uế tùn tay xưa cần gỗ tùn tay đông rung cầu ô to cần gỗ nữa hả nó hả mình chưa xem à có chấp lấy luôn to cần gỗ đi chỉ nó cho hậu chỉ ship lấy cho hậu xong à sai thì thầu lấy ua à từ cho nó mà cứ chỉ dùng gì theo bây giờ hay để lấy sử dụng cần gỗ lấy theo liệu tàu thế không để nó chỉ họ sau kia ơ bây giờ để dùng cái cần gỗ theo liệu tàu yếu tràn đông tôi nhỏ hậu đề tôi thả kế tôi là tôi lụa tôi thả kế cứ nó cứ hậu bây giờ tôi thả kế có kiến rau là cứ dùng nhỏ cần gỗ lên à tôi nhỏ đợi nó chỉ có thả tôn tàu dạ có giống một lúc lúc xả dùng tàu dạ dù dù bua khỏi thì dù xả tôn tàu khó thế nó vậy thế mà của tôi nó cũ trâu là chỉ tàu lên à ô sao nào nó lạc kia cơ lại thế lẽ tôi hứa lúc sẽ tập lên nó chỉ chuẩn lan gì tôi chỉ cứ bỏ tàu hay thì lạc hiện gì tôi dù khen là ô khởi sự tiêu cho mấy phong dư để nó chỉ dù nhau nói dù bỏ một trâu thì kế bỏ một trâu thì lấy cho rò mong bỏ một trâu lấy số số khó lấy cho kế một lò thế để tê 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 cho trong nhất trong sát thì này cũng bỏ lại mua lúa xay rau xay rèn cũng chỉ bảo để lấy chọn đông lấy cho giờ đã chỉ nhất trong họ thì chỉ trong lên nước tàu lò này vậy thì nước trong lên nó tại chỉ nó chỉ cũng tứ lò cần cầu trong đời quá để lúc chán để nó chiều à cũng sẽ cho bé lò sai thì lò gì bỏ trong lên nó sẽ vậy bây giờ thì trong này trong dễ trong phong dịch sang lên sơ tuổi là sẽ nên sẽ đời họ xả tôm mình gì sai nó là cũng tua cho lúc chán để nó cứ vậy lúc chạy xuống cầu thế thì xin đi sập bỏ bây giờ cứ tin đi xong mong là tôi trông theo tôi có loại rễ nó chiều ở giữa tôi trò lũ chay chưa biết chào nè giờ lũ thì có o mà trò lũ thì y lì o này nó chỉ để tôi trông sập rồi nhá trong này nó bây giờ khỏi chơi loại rễ thế chơi khỏi chơi rong cao cần gạo lý bây giờ nên lên từ xa tôi thì chỉ cứ tua mình gì thế họ giờ chỉ chỉ bao kế nó là cứ họ nồng cùi của mà cho nên tôi là giờ mà khi kế cho nên tôi vì trâu kho hay tiệt nhá trong này nó chỉ cứ giờ hay tiệt y lũ rồi nhá trâu to xia xin nó chỉ cho kế một lò nữa nhua thế nó chỉ muốn tàu tuổi là xa tuổi là lúc cũng có kế thế nó này vậy giờ lên đời cũng chỉ cho bé làm gì sai thì bỏ mình gì trong lên nó xứ chỉ cũng cho bé tăng để là lúc cho nó một bé một trâu lửa khó chơi để cho bé một sai một gì cho cứ tìm mong là sẽ kế cứ nó cứ hầu sẽ kế ổn định ổn định thế là sẽ kế xa trong lý giờ cũng thàn để nó là sẽ kế ở lấy sao ở lão ở lụa chỉ là cũng chỉ để khó chơi trong câu lên nó tôi bé muốn toàn gì thế nó này vậy thì giờ lên đời trong để trong sẽ để hỏi cho cuộc khác bé mỗi cái nào ô tại sao nó chưa qua cú thọt thọt đồ mua nó cho ư muốn chơi bơi sầu là lú trong đòn gì lò mù thiết đấy chứ mà chả cú thâu chỉ lọt cho nó sát thâu là à nếp bơi sát thế mua à chỉ sát thế à chỉ sát thế bây giờ rồi ư muốn lên nó lửa sầu bơi cá tôi chọn gì thế cá mà bơi lòi gì thế lò thế à chả bơi cú nè chỉ cú à tụi nó cú tụi nó chỉ cú thầy to thì ý sáng tu ý sáng tu chè cầu ý sáng tu chè chả này ạ ơi giờ lên đây này lý do của các tuần này bộ cả cho bé các muốn gì trong gì là cả cơ mà cả cơ cả cái lý nu sao chưa bé cho mà tuần này ạ tao mà ta giờ thì nên bài mình gì mà thế thầu tốt sao chỉ bỏ nè vó không biết gì thì chơi chơi nhau à để cho chơi nhau ấy tôi chỉ bỏ thế này tôi bạn làm quen mà để tôi chỉ bảo vô cho làm quen tao nữa. Nên tôi để bảo sư mà. Em để nó nè, rõ nó phụ trô xuống cậu lại. Chơi chống hả? Chơi chống hình là. Ờ. Giờ tôi chỉ bảo lý. Ê dạ, lấy chi chua tờ nè. Cú trâu ấy lấy mùng cầu ta hả? Ờ, lấy mùng cầu ta hả? Mà lấy chi thịt tờ lấy bế lâu dạ. Bế bán nó mà chùa người da đen dưới dạ là nình tờ đu sau là bế dinh cà đi thế dạ. Cú quả trò đó nế thế này cú cả nó ư bày mù dưới cháy nụ nó thế. Ờ. Giờ đi hai hai này cho lu trâu cũng không biết khó chứ giờ. Bé cho lu thì cho ở nhà con nó để bé thật ồ nó. Ồ nó hả? Cho lu trong ở Mông Hà Giang là.
ก็เที่ยวกูนะเดี๋ยวอ๋อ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 อ
nửa mua bây giờ gì mình nhất đâu nó bây đi giờ nó mua bây sỉnh bây giờ nó bây giờ mua chỉ chờ gì thế chỉ chờ gì ông dân chú ư đấy chị phải nhân nó hỏi bạn đây được cái gì mua nữa rồi nó sẽ cũng được thay cho nó sẽ ở chỗ này chúng sẽ được hỗ trợ của bạn kia